Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, ket naadaw iti padas nga impatulon ti pagayam, ang nagpailingad iti nagan Anuel, nga iti agdama ket adda ijay Qatar. Ngamsakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Congratulations, Hannah Agtina Sales, for passing your exam. God bless you more. From Tito Ferds and Tita Emily. Shout out kada Jasmine Rivera iti Qatar, Abdullah Habibi kan Maribel Takad iti Kuwait. Advance happy birthday kani anak ko Mary Chris Dulay from Papa Inning iti Rosario La Union. Pamilyak dita San Quintin Pangasinan, nilakay ko Patricio Cadoy iti Banao Bauco Mountain Province, from Jonalyn iti Santo Domingo Nueva Ecija. Friends ko dita Hong Kong, especially Brave Ramos from Brian Ephraim Lumboy. Makablaawan pa iti Castillo, Zambrano kan Frahiliana family, especially Nanay Leonora Antonio Zambrano, dito'y Santo Niño, 3rd San Jose City, from Rowan Joy Frahiliana. Makablaawan ni bakat ko ijay Kingdom of Saudi Arabia ni Eileen Guevara. Kakabsat ko ada Mary Grace Bumanlag, dita Dupax Nueva Vizcaya, kani Marilu Agkawili, ijay Nagilian Isabela, from Leo Guevara, iti Santiago, Ilocos Sur. Makablaawan pa iti pamilyak di Tapudtol Apayao, isuda Jmar, Josel, Kylie Ramos Labicani, J.R. Ramos, Christian, LV, Jerry Lynn, Michael Constantino, ken Iza Mendita, ken amin a relatives and friends from Judith Ramos ti Kuwait. Condolence to family Escalona from Desa. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Noel. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan a Noel, kat may saak kadagiti naayat adumdumngeg iti tunggal upload yo a drama iti YouTube channel yo. Talagang amin a malaksid a makaliwliwa, pakabidutan pay daytoy iti agkakapateg nga adal. Adamot padas kumanang, kat mamati ak anapatag nga adal ti mapidot ditoy, iso ang nag-email lakmat kada kayo. Itapay laeng, pagyamanak launa yan, numapili ti pakasaritaak. Agmay may saak nga anak manang, kat napalalo ti panangikagumaan dagiti dadakkel ko, amang ipaay iti amin nakasapulak, iti laksid ti kinarigat ti biyagmi. Ngamjak man amo manang, no apay ang nagbalinaklat ta apasaway, ken irresponsable. Naggapgapwa manen aya Noel, alas 11 iti rabi ngam itala ang asumangpet ka. Da kayo mat nanang, kagangay iti baro. Mapan umarug kan makihapi-hapi kadagiti gagayem na. Kat, kastalatan akanayon ti araramidam, di kan tumulong apulos ijay talon. O, nay kayo maten. Apay ay apilitin da ngagtalon kat saan kung aro da kaimaan. Kan may sa, at damat ni tata nga mga asikaso iti talon tayo. Nagalas mo tunday tapa nagrasrason mo anak ko. Ipatudon mo latan ka ni tatang mo ti trabaho ijay talon. Anya nga iti serbina ang nagdakkel ti bagem. Nanang, makaturturog akon. Mabalin ka di. Darasan nyo kuman ti mang sermon kanyak tagtuglipak at talagan. Di mo't ko naman naladawasin mangpot idirabi ni Noel. Katuan mat, alas 11 pasadon idinag-awed, madlaw ang nakainom. Kutapay nga ron ngawan silid nan ngay. Jakmat nga rod amaw, mga no nasapa manan ang napanagwalang Anya? Ay, unay lakit din ka aramid ni Noel aya. Dahil talata nagbaybayang go daw ta aramidin na.
Saan na Apol sa makatulong dito yung balay ng runay di talaw? Kanayon mo't nga ibagakken ko ana dayta. Ngamyalang-alang na mat. Di nakikaskaso no kasdi nga ibagakon ken ko ana ti maipapan iti dayta abanag. Ay, Iso a panagkunak. Talaga nga awan tinamnamaan ta ken ni Noel nga anak ta. Kita amot ang amen. 22 ti taon na. Nga maawan mo't latta. Numero 1 asadot. Day talagbaybay ang gudaw ter aramiden na. Kadagiti kapatadan na dito'y lugar tayo. Isulaang tinasadot at tumulong kadagiti dadakkel na iti talon. Kayat na pa'y akakuyog jay lakyan agayem na. Ngam ti kuyugan na tama pa nagtrabaho ijay talon. Ikandak man iti kwartak nanang. Sa dino man ang ti papanamaya. At napapanan mi kada Marlon. Asino ang Marlon? Katigayim kong anak da tata sa tura. Ni ngay Marlon. Dayta ti paglaingam. Ti makikuyog ken ni Marlene. Marlon nanang. Di na kaya ti mawagan ni ti Marlene. Amuyo lang aro doon alakyan. Marlene ko na ayaw pa'y laing. Talaga mo't ngamin ang Marlene tinagan na. Ta isukat babae. Saan mo't alalaki tapno awagak ko maiti Marlon? Ninanang kit dimot. Nagado pala sa una. Alakit din na. Mangtod kayo niti kwartayo. Ay na Noel, pasensya kan ngam awan kwartak anak ko. Ah? Iso ano kayat mo ti rumwar, magmagna ka aging gaiji sentro, taawan ti maited kuken ka. No. Oo na yun ni nanang. Di nakpaik ka niti kwartak. Imutandak gayam ha. Sige. Iremedyo nga rod ti amin tapno maaddaanak iti kwarta. Oh, talaga mo ta. Nagado ti kwartam, Noel. Siyak pa iti kunam. Mabalin ay maawa nanak iti kwarta no tapag na tayo. Naimbag man, ta nakadawat ka kadagiti dadakkel mo. Kanya nakadawat. Sandak to pa nga inikkan. Nangalaam nga ro di ti kwartam ngay. Apay nga da kwartam. Inlako kun adya antigo nga alikamon ni nanang iti balay. Anya? Katuin. Dakkel mo't agatan tinaglakwak siya. Isang ada kwartang aramatik iti pagnatayo. Nalabos ka mat. Sigurado akaungot da ka na. Anya kumaga po akaungot dak ngay. Saan damot nga amo nga inlako. Ken saan dan to apulos amamuan. Iso nga awan terong mga pagdanagak Marlon. Kasta ti ugalik, manang Emmy. No saan nga ited dagiti dadakkel ko ti kayat ko, nang runa no mainaig iti kwarta, agila ko ak kadagiti alikamon mi ije balay, ngamjak to pulos aklunan asyak tinangila ko. Awan tumeten apulos ti maaramidan dagiti dadakkel ko, nang runa ket saan damot anakita asyak ti responsable. Jakman amo no apay akas di ti ugalik idi agkabanwagak. Tanoan niya ti kayat ko, masapol a masurot, nga uray anyapay ti mapaspasamak. Kas iti na minsan, Nanang, mapanak makitrabaho iti kabangibang nga ilay. Ikandak man iti 5,000 a piso sa balon ko. Nay, mapan ka makitrabaho ngam dumawat ka iti kwartam. 5,000 pa'y. Katuan na nanang. Masapol ko, tapno da kwarta nga aramatag. Kat no makitrabaho kamot ako nam saan aya? Wen, ngam alangan mo't nga awan na pulos ti gastusik ama pa na. Siyempre, sa anak pa mo't nagsweldo adagaw sana ya. Ha? Alangan mo't nagmuttaleng aklatan sumangputa kay Jay. Noel, anak ko. Isa pa nga siyo ko mananang.
Ito dyo tigid tawag tapno makasurutak nga agtrabaho di kabangibang nga ilay. Kaano ti ipapanyo aya? Inton maminsan nabigatan nanang. Sayang mo ti oportunidad. Di mo't kaya ti sumayati pa nagbiag ka. Aw, na ito yung tinapintas nga oportunidad nanang. Isa sa andak ko maapaayain. Oh, apay adi ka pa ila maturog. Bakit? Pampanunutok nga raw, no husto ti desisyon talakay. May papan ka day itikid daw ni Noel. Wala. Saan asinsinan ti 5,000 a pesos adaw-dawatan na. Adu aling kan bannog ti imbubusta. Sakbay ang nakaurnong ta itikas di agat-ad. Kalpasan na, itad talaang kan kuana. Madamot lang sa punto ni Noel. No, kaya't ta mapasayat na tibiyag na, suportaran ta. Lakay. Masapul ang masorsoro na titumakdar iti bukod na asaka. Saan na kanayon na nakasadag ka data? Nang runak at sumalog matan ti pigsata. Sigurado ka din at talaga, lakay. Anya ka kadaya. Agtalog ka iti anak ta. Anya ta, maum. Ang mga noday to intororayin tagundaway para kan kuana. Iso nga ipaay mulatan tikid daw na. Sana balay, tano agag talakit di amang gamulo iti kakaiso na atalon tayaw, makaurnong tanto matlaang. Masukatan ti kwarta bakit? Ti mapalabas nga oportunidad saan to nga agsublay iti kaano man. Oh, anya ngay Noel. Makasurot ka iti panagkalaysan ni Tikboy di laon yun. Una, siyak pwede ko nam. Ayos nga ruda. Himpagarup ko no saan ka makasurot. Saan ko makompleto ti barkada? Ay, apo kamit Marlon. Anya kumaga po asana ka sumurot ngay. Kakaiso na ngayon ka rin ni Tikboy ngagtalinaid tayo iti ayanday ti makalawas. Oo, sayang ikit din iti agundaway ngaglangay. Talaga mata. Bilib ka talaga kan ka. Rumbang lang agbilib ka kanyak Marlon. Saan nakakaskadag iti daduma na kurang iti diskarte? Iti kasta tinorti sa Kasla nagaramid ka manan iti kalukwan. Tapno madan ka lang iti kwarta. Oy, awan ti inaramid ko akalukwan. Legal adinawat ko kadananang ti balunag akwarta iti isusurot ko jalaw niyawn. No kasta, inikanda kay ti allowance mo? Katun, 5,000 pesos tinted kanyak dananang kaw. Wow! Ha, naimbag ka pa'y. Siyak, 2,000 lang tinadiskitarak. Naimbag lang nga na, talibre ti panagnaud tayo jayan da Tikboy. Siya kakit at dapay pagliwliwak. Nang ronakat ko na ni Tikboy nga ipasyar na tayo ka no ijipuro. Day tangarod kat. Agkakapintas ka no dagiti chicks ijay, ngagpapay iti club. Mistisa da ka no. Kat day tati sinaganak Marlon. Iso asiguradong aginjoyak to iti husto, iti ipapantayaw, ijalaw niyaw. Apay nga taay ang agkaba-kabaak lakay. Nay, apay ngay. Diyak nga rod amaw. Agtibtibayo ak ngam diyak amo ti makagapaw. Ay na, punasam day tarik ng bakat. Awan ti rumba nga pagdanagam. Kasano nga awan. Ni ngay Noel nga da ijik abang-ibang nga ilay. Bakit? At da ijay ni Noel tapno agtrabaho. Isuti ko na saan ka day? Ay, Iso mabalin ka day. Saan ka nga agpanunot iti negatibaw tapno saan ka nga agkaba-kabako nam. Relax ka kumalaang bakit? nala, ikagumaak nga rod apunasan day ti amarikrik-nak. Diyak may pasiguradaw am amin pinsan amapunas day toy.
Sabali ak ngamin no kastoy ti marikriknak. Amom dayta. Uray kasano ti rigat dagiti dadakkel ko, awan ti bibiyang ko manang Emmy. Tilaang napatag kanyak ket ti bagik ken ti bukod ko apagragsakan. Diak pulos ikkan iti patag ti amin a sakripisyo ken rigat da kanyak. Iti idadaray ko iti panagkalaysa ti maysa agayem mi, talaga nga impapas ko ti naglanglang ay manang. Ket kalpasan ti makalawas, nagawidak sa imbagak kadagiti dadakkel ko, a kinasubang ko ti boss ko, iso a pinagawid dak ket sa anak a nakasweldo. Nakitak tinalaos apan nakaupay dagiti dadakkel ko nang runa ni nanang, ngem kaslaawan anyaman na kanyak. Agingga anaam-am mo ken nakarelasyon ko ni Selly, maysa a dancer iti club. Ad-adamanen ti panaglagak iti kinaulbod kadagiti dadakkel ko, tapno maipaay ko la dagiti kidkiddawen na kanyak. Nanang, narugi akong tinang ipag nakadagiti papeles kong agabroad. Sayang mat ano tsak ituloy. Noel, anak ko. 40,000 ti masapol ko tapno maornusan ti amin kat makabrodak. Agam, pangalaan tayo ngay iti kasta kadakkel agatad anak ko. Tulungan dak maten ananang, takayat ko talaga ti agabroad. Tapno makatulong ak maten kada kayo. Kaya't da katulungan. Umanugot kalatan, bakay. Ha? Tatang? Mabalin ko nga isalda ti talaon. Karamanan ti sulara nagtakdaran ti balay tayaw. Tapno maisimpam dagiti papilis mao, Noel. Ha? Agpaisot, tatang? Ha? Well, Noel. Kasaritak ni Kakasantos inton bigat. Sigurado asaldaan dahi ti talaon. Karaman ti sular ang nagtakdaran ti balay tayaw. Ngam lakay. Bakit ikanta iti gundaway ni Noel? Sa isaya atin namat sigurong tagtrabaho iti balasyo taaw no bilang. Dapat tsika saan na makaaramid iti kalukwan ijay. Saan ka day, Noel? Ha? Ay, uwan atatang. Ikalik. Saya atit tagtrabaho ijay tapno mabayadan tayo tumot lang ti mautang tayo. Kat masubot tayo mat lang ti maiprenda at talon. Karaman ti sular tayo. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Ay na, Noel. Nagpintasan dayto a cellphone? Kabarwa na modelo dayto ya. Inkarikyan ka dayta, Selly. Isa masapol ng itid ko. O anya, naragsak ka di? Unay-unay Nalaos ti ragsak ko, Noel. Nang runa kat daanan ti aramato ka cellphone. Nasayat nga rin doon naragsak ka. Kasta talaga ti kayat ko. Talaga nga'y ayatan na kanya. Talaga You are my life, Selly. Aramidak ti amin para kin ka. Ay, gayam. Nag-check-in na kiti may sa hotel diti lugaryo. Makalawas. Ti kayat ko, agdan nata iti makalawas iti hotel ang nag-check-inak. Ay, katuan Ngam, amo matamasapol ko ti kwarta para iti pamilya. Awan problema. Siyak ti makamo. Basta saan ka asumrak iti makalawas ha. Tagdan nata iti nag-check-inak a hotel. Okay. Nanyati ko nam, iso ti masurot. Kat ikarik, ipaay ko kan ka ti agal lalangit aragsak. Kabayatan ti panagnaed ta iti hotel. Anya jay ko nam lakay. Ay, nakasaritak ni Marlene. Jay laki na gayam ti anak ta. Kat,
Awan kanumat tinadakdakamat ni Noel may papaniti imbaga na kadata panagabrod na. Saan da kanumat nga mo dayjay? Anya, katno ko na nakadata idi ang kasapulan iti kwarta, nga isuda nga aggagayem tinag-apply. Dayta nga rod kahit. Iso ang nagpakuyog ak ni Marlene iti agency nga imbaga ni Noel ang nag-applyan na. Kata, naduktala ka saan ang nag-apply iti abroad ni Noel. Anya, ay, ayan nagarudan nga ni Noel. Agtalon nga aldaw ti kaawan na. Tako na nga ipagpagnana dagiti papeles na nga ag-abroad. Jack, amo. Jack. Nay, lakay. Anyat mapaspasamak ka. Apa yan? Salak. Lakay. Ay, Diyos ko. Ay, tulong! Natali mo daw ti asawak. Tulungan, dak! Nasaya at taada ka, Noel. Naluko ak nanang. Illegal recruiter gayam di kasarsaritak. Interay... What? Nanang, apa yun? Naluko ak lang arudan yung kabilang dakpay. Sika, tinalawag amang luloko. Ayop ka. Talon, kansular, ang nagsaadan ti balay tayo tinaysalda. Tapno ba itan milaang tigatad akinid daw mo. Ngam saan ba't gayam apod no ang nag-apply ka nga agtrabaho iji abroad? Anya? Mas daaw ka, taamok ti amin. Juan, amumen kanitatang mo ti amin. Amumen na linoko na kami. Ayop ka nga anak. Nanang? Kat tinasakit. Saan na kinabailan ti amam tinaduktalan na. Iso nga ita. Aday di ospital ti asawak. Gapo iti pandakatake na. Anya? Agngagapit pa'y lang aging ita ti biyag ti asawak. Gapo iti pananglukom ka na kami, Noel. Katiti ka nito nga dadaka sa mapasamak kan kuana. Saan ka mapakawan na pulos? Tandaan ang daita. Nanang? Saan ka mapakawan na pulos? Kasla nagtupak kanyak ti langit, gapo iti kasjay anaamwak, apaman anagawidak, kalpasan ti pananglokok kadagiti dadakkel ko manang Emmy. Jak ammo no anya ti aramidak idi. Aklunek, anapanunot ko pa yan agibusan ti amin ko, gapo iti nadagsan abasol ko kadananang kentatang. Kastamutten iti nakaro abain ko kadagiti kalugarak, gapo iti pananglokok kadagiti dadakkel ko. Ngem saan nga intulok tinamarswa, nga ad-adapay nga agbasulak, iso nga ingkagumaak tinangilinteg iti amin. Adu a tao ti kinasaritak, tapno matulungan da kami iti gastos ni tatang iti ospital. Di tamot laeng ang nakapagpanunutak, kat nagtrabaho ak iti nasayaat, agingga ang nakagtengak dito'y Qatar. Maragsakan ang mangibaga ita, anabayadan min dagiti utang mi, kat ininot metten ang makaururnungak. Nagimbag ni tatang ko, ngam saanan akas idi ang makatrabaho iti nadagsen. Iso nga igagaed ko ti agtrabaho, tapno makasubadak kadakwada, kat mapakawandak iti adu abasol anaaramid ko. Daytoy ti pakasaritaak.
Dito'y pagayam mo, Noel. Noel, anyan tinaaramid mo pagayam ko. Mismon adadakkel mo dagiti linukom para laeng itisaan anasayaat nga intensyon mo. Nagbalin ka ang managing bubukod pagayam ko. Ngam ti pagsayaatan na, nakaamiris ka, kat ininot nga ururnosem ti biyag mo. Kagiddan meten ti panangas asikasom kadagiti dadakkel mo. Itultuloy mo ti agbalin anasayaat. Tamamati akanayon nga addaken ka ti pannarabay ti namarswa. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo. Dito'y programa tayo. Dagiti tugot iti dana tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugon iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Melissa, nga adda ita ijay Dubai. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, Melissa kumalatan ti iyawag mo kanyak. Iti agdama, adaak ditoy Dubai. No anya ti trabahok ditoy, suspense payla ang manang, takayat ko amaikan iti inspirasyon dagiti naayat adumdumngeg akas kanyak. Mamati ka man wenno saan manang, nagpatingga aklaang iti grade 6. Wen manang, elementarya laang tinaturpos ko. Saan agaputa nakapoy ti ulok nga agadal, no dikat gapo iti kinarigat ti panagbiag, kastamutten ti panangpanaw kada kami ti inami. Nasapa kami kanimanang ko ang nakitagtagabo, tapno matulungan milaeng ti amami. Gapo iti kinarigat ti panagbiag mi manang, nagasat kamin, no mapamidwami ti mangan iti agmalam. Ititawan ko asa nga pulo ket tallo, nayadayuak iti pamilyak manang, tanagtrabaho ak iti balay ti agasawa a doktor ijay Manila. Kat ijay anaamamok ni Manang Belen. Chef dagiti nagbalin nga amo mi a doktor, nga ison tinagbalin apan nakainak. Isumatlaang tinangisuro kanyak iti amin maipapan iti panagbiag. Nagbayagak ijay iti 7 atawan, agingga a kinasaritanak ni Manang Belen, taagkasapulan ti amo ti anak na ijay Singapore iti katulong. Agtawan akon iti 20 idi nagabrodak. Kat babaan iti tulong dama ng Belen, na isimpak dagiti papeles ko, nga oray nagpatingga aklaang iti grade 6. 2 atawan tinagbalin a kontratak ijay, kat idi nagawidak, naragsakanak tauray kaskasano, addan nagsayaatan tibiyag mi. Anak, 22 mon. Di ka kadipay lagsimpa. Anya ti kayat mo asawan, tatang? Kat makiasawa ka maten a anak ko. Agsimpa ka matay. Ni tatang met, no nakiasawa akon, kasano pa'y ang matulungan kayo ngay? Dakilin tinaitulong mo kada kami, Melissa. Kita man na pimintasan to'y balay tayaw.
Mangmangan kamin kadag iti addem iti talo adaras iti agmalam. Saan akas iti anaghasat tayo no mapamidwa tayo timangan iti agmalam? Wan nga rod tatang. No pampanunutok tinapasaran tayo idi, sipod pinanawan na tayo ni nanang. Kanayon nga agluluwaak. Ay, Melissa, anak ko. Makapaladingit. Ngam ka din na tayo binaybayan ti Diyos. Iso nga ita, adtoy tayo latta. Nakasagana ang makisarangat kadagiti panubok ti biyag. Kahit dakil ti pagyaman ken ka, Melissa. Nagbalin ka natibkar. Iso nga oray no addan bukod a pamilya ni Manang Mao. Makunak analag-an lata ti panagbiag mi kadagiti addem. Gapuken ka. Kat day ta ti makagapo, no apay ajak pay la kaya ta panunutan ti maipapan iti panakiasawa tatang. Kayat ko amatulungan dagiti addik. Kayat kayo pa'y amatulungan, tatang. Anak. Ne, adalo mong tirabi eh. Tinasayaat, aginanata yun. Nang runa kada kayo. Saan arumbang agpuypuyat kayo, tama ka-apektar dayta iti salon at yo. Anya jay ko na, Melissa. Agabrodak manan, tatang. Anya, umadayo ka manay. Kunak man no asikaswamatan ti maipapan iti bukod mo abagay. Ay na, tatang. No idukit yo manan ti maipapan iti panakiasawa kon, ladingitek. Ngam saan ko pa'y amasango ti maipapan iti dayta. Anak. Da kayo a pamilyak ti prioridad ko, nang runa dagiti addik. Ha? Aging ga saan ang makaturpos dagiti addik, sa anak nga agsardeng. Ay, no kasta agsubli ka manan iti Singapore. Saan tatang, ijay Hong Kong ti papanak. Dakdakkel ngamin ti sweldo ijay. Anak ko. Nalaklaka ang makaurnungak no dakdakkel ti sweldo. Iso apalubusan dak ko mga agabrod manan. Agsingsingpat kayo kadagiti kakabsat ta kabayatan ti kaawan ko, ha? Wen, manang! Tulungan nyo ni tatang iti amin at trabaho, nang rona diti unag ti balay. Aggaggagat kayo. Di ka agdanang, manang. Sika ti bilbilinet, ta sika ti sumaruno anataangan ka ni manong mo aklaid. Agsingsingpat kayo, ha? Sigo din nasingpet kami, manang. Sa bagay mo't ket di di kay agdanag. Ikagumaak ti agurnong para kada kayo ang mapanawak dito Pilipinas. Da kayo nga minti makagapo no apay nga agsakripisyo ak. Anad ka iti Hong Kong, Melissa, wan. Wen ka di tatang, awan ti rombo nga pagdanagan nyo kanyak. Anak ko. Nairwama kon tatang, amo kon ter aramidak, nga uray nagpatingga akla ang iti grade 6. Nalagip mo man ang tinapalabas. Diyak tumalipatan dayta tatang, tanagbalinan apasat ti biyag ko dayta. Banag adyak kayat amapasaran dagiti kakabsat ko. Iso nga aramidak ti amin, tapno makaturpos da. Kat awan ti pumada kada kami kanimanang, saan nakaragpat iti high school. Ninamnamak analaglagan ti panagtrabahok iti Hong Kong manang. Iso nga ijay ti pinilik apapanan iti may kadwa agundaway, anapanak iti balasiw taaw. Ijay ngamin Singapore, diretso ti trabahok. Awan ti day off ko. Tila ang pagsayaatan na, idi adaki di Singapore.
Nasingpet dagiti na itumpong kanyak nga amok. Iso anaanusak ti 2 atawan apa nagtrabahok ijay nga uray a 1 day off ko. Itimat nagaplayak iji Hong Kong, dakdakkel ti sweldo, ken linawas nga ada day off ko. Ngam tinagbalin a parikot ko ket dagiti amok, nang runa ti amok a babae. Why are you always looking at my husband? What? No, madam. I'm not looking at your husband. Liar! Madam, why did you slap me? Because you're a liar. I often catch you looking at my husband. You like my husband, right? No, madam. I don't like your husband. And I'm not looking at him. No, madam. No. Anyamatan, dakdakkel nga agpaiso ti sweldok diti Hong Kong. Kan linawas nga da day off ko. Ngamwerdungot dagiti amok. Nang runa ni madam. Agasam, taipilit na ket din amasansan na kano matiliwan ako mitkita iti asawa na. Idinto ta saan man. Agkabil pa yan gapo iti imon na. Nga masapol nga agano sak para iti pamilya kinji Pilipinas. Isuda ti makagapo no apay nga agsakripisyo ak ditoy. Saan na kasumuko? Diyak pa idagal iti anyaman ang mapaspasama kanyak ditoy. Masapol nga agpalinak ka na tibkar para kadakwada. Melissa! Ti amo ka lalaki. Ay ayaban nak. Apay mo ta. Melissa! Come here! Melissa! Coming, sir! Wait a minute! Ay, anyaman nga tanaya ti paaramid na. Intun kwan, masiputan na kami manan ti asawa na. Agimon tumanan. I'm really thankful you're with us, Melissa. You're a big help to us. It's okay, sir. I'm working and I need this work. Oh, don't worry. I give you bonus. What? Is that true, sir? Of course, Melissa. I like the way you help us. You deserve bonus. Payment for your nice job. Oh, thank you, sir. I really need that for my family in the Philippines. I know. I'm generally two people who are working very hard for my family and for me. So I give you bonus. Thank you so much, sir. I really appreciate it. It's a big help for me and for my family in the Philippines. Thank you very much, sir. I already warned you, but you did not listen, you whore! Huh? Why, madam? What are you saying? Don't act like you are innocent. I know you're having an affair with my husband. What? No, madam. That's not true. I don't have an affair with your husband. You have! No, madam. Please believe me. I don't have an affair with your husband. No. You have! Please, madam. Don't hurt me. I don't have an affair with your husband. Liar! I will send you back to the Philippines. You are a whore. I will send you back to the Philippines. Ididamo manang,
Impagarup ko no talaga asilo sa laang ti amok a babae. Ngam idirinugyan na kon akabilen, narik na kon at talaga asabali. Ti amok mo't alalaki, kasla igaggagara na ti umas asidag kanyak. Jakmat mabalin aliklikan, tanasing petmet, kan talagamot ngamin nga awan ti madi nga aramidan mi, akas iti atapen ti asawa na. Gaputa nagkamang ti amok a babae iti agency, na-terminate nga rod ti kontratak, kat kapilitan a napaawidak manang. Aklunek a nadepresak, gapu iti kasjay a napasamak, gaputa dakkel ti pukaw ko. Ngem dagiti mangipatpateg kanyak, inandi ngay dak manang Emmy. Saan ka nga agliday manang Melissa? Clyde, ading. Saan pa'y matagibos ti amin? Baybay amon ti napasamak. Masayanganak lang amin iti matgadak ko maading ko. Dakkel ko maatulong para kada tayo dayjay. Nang runa kada kayo nga adik nga agad adal. Manang? Ngam no apay mo't a pinagimunan nakit din ti amok a babae. Talaga nga adadagiti kakasta anak ko. Tilaang pagyamanan tayo. Saan ka na isagmak iti kaadam iti Hong Kong? Tatang, Un nga rin manang. ngam sanak nga agsardang ading ko. Tatang, manggedak latta. Un manang. Ato ti mabalin mo asumrekan dito pagilian tayo, anak. Wan tatang, mangkitak iti panggedak ditoy. Ngam na maikanak iti gundaway a makaabroad manan, agabrodak tatang. Tatang! Tatang! Apay Melissa, anyat na pasama. Kamaudyanan na tatang, naikanak manan iti gundaway. Nay, anyat ti kayat mo asaway. Agabrodak manan tatang. Anya, Wan tatang, mapanak iti Dubai. Rugyakon nga urnusan dagiti kasapulak a papeles. sigurado ka ka din anak ko. Kayat mo manan taga bro. Wan tatang, kayat ko. Diyak kayat apaluspusan ti gundaway. Iso apang nga asiyo tapalubusan dak ko ma. Ay, katuwan anak ko. Apay kit din asaan. Basta agad nagkakanayaw iti sa di naman apapana, Melissa. Naitimpla akon iti kape dagiti sa nga ili ti amok dito'y pagpapaayak. Siguradwak ang maasikasok lat ida. Amangan ket din o dapay kasapulan da. Masapul nga agbalinda komportable iti kaadada dito'y kumpanya pagpapaayak. Pudno a cleaner kan taga-timpla aklaang iti kape para kadagiti staff kan bisita dito'y pagpapaayak. Ngam, naragsakak lata. Tama-enjoy ko ti trabaho. Kang runaan na. Nalagaan tirik na kanyak dagiti katrabahwak ditoy. Iso akabaddo nga lak amin ida. Nasingpot pa ti manager mi apada mi mutlaang a Pilipino. Melissa, umay ka dito. Ha? Yes sir. Apay sir? Sumurot ka kanya kiti opisina. Napatag ti pagsaritaan ta. Ha? Apay sir? Ada ka di basol ko? Oh, si Kamat. Awan, basta sumurot ka kanya. Kas itinakon-akon, napatag ti pagsaritaan ta.
Elementarya lagayam tinaturpos mo. Ngam, beleba kiti kinasirib mo, Melissa. Ha? Sir? Manipod na kastrak ka ditoy. Pinalpaliw kan. Takas-taak ngamin. Obserbarak amin dagiti agpapaay iti babaeg. Kat nakita nga adda potensyal mo, Melissa. Ha? Iso akayat ka kasarita itinalapat. Nakasagana ka kadi ang makasursuro. Ni, apay ket din nasaan, sir? Uwan talaga akayat ko ti makasursuro. Nasaya at nukasta. Agkurang ti tao dito'y kumpanya. Iso apa-asistaran ka kadagiti talkakatao dito itapno masursurom ti trabaho ti Maysa Clark. Anya? Sigurado kayo kadi, sir? Uray nagpatingga akla ang iti elementarya? Basta nakasagana ka makasuro awan ti parikot. Katno desidido kalakit di. Mamati ak nga dayo ti mapagteng mo, Melissa. Tandaan nam dayta. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Gapo iti tulong dagiti naayat akailyan iti kumpanya ang nagtrabahuak manang, nasursurok ti trabaho ti clerk. Kat saan laadita ang nagpatingga ti panagadal ko. No di kat inyulo kan impapusok ti amin nga insuro da kanyak. Aging gaan na promotak nga agbalin nga administrative iti pagpapaayak dito'y Dubai. Di tamoten nga ininot nga imaluan ti panagbiag mi, kat saan a panagpanakkel manang, napagturpos ko ti amin a kakabsat ko, kat impaay ko kanitatang tinamay nga arapaap ko para kankwana. Kas itinakunakon iti damo apasat ti surat ko manang, saan a panagparamag ti rason, no apay akayat ko apaidrama to'y padas ko. No di kat tapno makaibati ak iti inspirasyon kadagiti naayat adumdungag. Kat mapanagnakak tay pagsasao ako nana, no addarigat, addamat namay. Daytoy ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Melissa. Melissa, pagayam ko, pagyamanak ti panangibinglay mo iti padas mo. Husto launay ti kinunam, asaan la makaibati iti linglingay ti padas mo. No di kat makaibati pa iti inspirasyon. Ngamin, iti laksid ti ado-arigat anapasar mo. Kastamot ten ti pamilyam, nagbalin kalatta anabaligi. Amom no apay? Di mo ngamin intulok a maidagal ka, gapo itirigat ti panagbiag. No di kat intuloy mo asinarangat ti amin a panubok, nga iso tinangitundakan ka iti baligi. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibyan. Pintun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng Maris kadagiti tugon